Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara göller, kül rengi bulutlarla kapanır. Ellerim bacasını boğuyor yıldırımlar. İnci kapıda. Yalnız iki yoldaş uyanır. Biri beni, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hepsi siyah dikiyor. Gözüne bir çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilek eşyalnızların annesi. Kaldırımlar, içinde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur, ses kesilince sesi. Kaldırımlar, içinde kırılan bir insandır. Bana düşmez can vermek, yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın, bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin, ben gideyim, yol gitsin. İki yanından aksın, bir sel gibi fenerler. Tak, tak, ayak seslerimi aç köpekle işitsin. Yolumun zafer takı, gölgeler, taş kemerler. Ne sabahla görüneyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, derin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gölden, taşlara boydan boya. Asla buz gibi taşlar ağrıyor ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya. Ölse kaldırımların kara sevdalı eşi. Je suis dans la rue, tout seul, dans une rue déserte. Je marche tout au milieu, dans une, sans regarder en arrière. Et là, le chemin va vers l'obscurité. Et comme si je voyais une ombre qui m'attendait. Les cieux obscurs sont couverts de nuages gris, cendrés. Et les foudres menacent les cheminées des maisons. Et tout le monde s'endort dans les ténèbres, excepté deux compagnons. L'un c'est moi, l'autre ce sont les pavés vagabonds. Une crainte se manifeste dans mon corps intérieur. Les géants se sont installés à tout coin de la rue, de tous côtés. Les maisons tournent leurs vitres noires sur moi. Les maisons ressemblent aux aveugles dont les yeux sont crevés. Les pavés, mère des solitaires, ayant des soucis, les pavés, c'est un homme vivant en moi. Les pavés, quand tout est silencieux, on entend que leur voix. Les pavés, c'est un langage familier pour moi. Ce n'est pas à moi qu'il incombe de mourir dans un lit moelleux. Ce n'est pas à moi, je suis l'enfant nourri de ces pavés. À Dieu ne plaise que l'aurore ne se lève pas dans cette rue ténébreuse. Que mon voyage ne prenne pas fin dans cette rue ténébreuse que nous allions. Que nous allions! Moi et le chemin que nous allions, moi et le chemin que les réverbères coulent en vitesse de deux côtés comme un fleuve, que les chiens affamés entendent le son de mes pas. Et l'arc de triomphe sur mon chemin, c'est l'ombre des arcs en pierre que je ne vois ni le jour ni rien d'autre. Je ne me vois plus au petit matin. C'est en vous le jour que c'est à moi les ténèbres. Je veux m'envelopper dans la nuit comme une couverture mouillée. Enveloppez-moi des ténèbres fraîches. Enveloppez-les sur moi. Je veux m'étendre sur les pierres de tout mon long et rafraîchir mon front brûlant avec ces pierres toutes pâles. Je veux m'abandonner à un sommeil aussi mystérieux que les rues et mourir sur ces pavés. Moi qui suis leur compagnon amoureux. Child nursed on these sidewalks west. Please let no warning.
on this dark street, rest on this dark street, let me ever run my race. Hai să ne unim eu și drumul. Hai să ne unim eu și drumul. Fiecare verberele să se prăbușească ca un fluviu. Fie ca flămânzii câini să audă sunetul pașilor mei. Arcul de triumf de pe drumul meu e umbra arcului de piatră. Let the daytime be yours. Give me darknesses. Let me not walk in night. Your eyes appear as in a damp quilt. Let me wrap myself here. Cover me. Cover me in cool darknesses. Vreau să mă împing pe pietre și să sting căldura frunții cu pietrele astea reci. Vreau să mă abandonez somnului misterios ca străzile și să mor pe trotuare. Eu, care sunt prietenul lor iubit. Thank you.
on a eu un peu plus de temps de répétition. C'est-à-dire qu'au lieu d'avoir 12 heures, 13 heures, je sais plus, de répétition pour tout le monde, on a eu, je crois, une vingtaine d'heures. Donc là, on était hyper large. Vingtaine d'heures de répétition pour faire ça. Et puis, c'est énorme. Un énorme merci à tout le monde parce que ça a été plus que compliqué. Mais on ne se connaissait pas la semaine dernière, hein, comme d'habitude, sur le principe des passeurs d'Europe. Et là, ils ont fait quand même, waouh, énorme. Un grand, grand merci à Véronique qui, du conservatoire, Véronique Bouage, et ses musiciens qui ont fait un peu. Le
Allez, 1, 2, 3. Vive les